Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Y gyfnewidfa stoc, the stock exchange. Y gyfnewidfa stoc. Trawiad, a blow. Trawiad. Negodi, to negotiate. Negodi. Gwyrth, miracle. Gwyrth. Croth, womb. Croth. Trawsblaniad, transplant. Trawsblaniad. Gweinidogaeth, ministry. Gweinidogaeth. Gwrth fesurau, countermeasures. Gwrth fesurau. Sylwebwyr, commentators. Sylwebwyr. Gohirio, to postpone. Gohirio. Clymblaid, coalition. Clymblaid. Canghellor, chancellor. Canghellor. Ymholiad, enquiry. Ymholiad. Fantol, at risk. Fantol. Torpedol, U-turn. Torpedol. Cyffur, drug. Cyffur. Cymeradwyo, to approve. Cymeradwyo. Cymorth, support. Cymorth. Amddiffyn, to protect. Amddiffyn. Lluoedd arfog, armed forces. Lluoedd arfog. Deddf frys, emergency law. Deddf frys. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 7 o Ebrill. Agorodd y gyfnewidfa stoc fyd eang gyda trawiad mawr, diolch i dariffau Trump, ac mae pryder mawr am yr hyn sydd i ddod. Cyhoeddodd yr Undeb Ewropeaidd ei fod yn ceisio negodi ac ei fod wedi cynnig cyfraddau dwyochrog o 100 ar rai cynhyrchion. Clywon ni am faban gwyrth. Amy Isabel yw'r plentyn cyntaf yn y Deyrnas Unedig i cael ei geni i fam yn defnyddio croth a chafodd ei trawsblanu. Cafodd mam y babi, Grace Davidson, ei geni heb groth weithredol, a thrwy drawsblaniad yn 2023, derbyniodd groth ei chwaer. 2 flynedd ar ôl y llawdriniaeth honno, mae Grace wedi rhoi genedigaeth i'w baban cyntaf. Dydd Mawrth, yr 8 o Ebrill. Gosododd Trump toll o 140% ar y rhan fwyaf o nwyddau o Tsieina sy'n cyrraedd America. Mewn datganiad, dywedodd gweinidogaeth fasnach Tsieina na fydden nhw'n derbyn ymdrechion yr Unol Daleithiau i'w camdrin, ac mae Tsieina wedi rhybuddio y bydd yn cymryd gwrth fesurau yn erbyn hyn. Chwaraeodd tîm pêl-droed Merched Cymru yn erbyn Sweden yng Nghynghrair y Cenhedloedd yn Gothenburg. Y sgôr terfynol oedd 1-1. Sweden yw un o dîmau gorau'r byd, felly roedd sylwebwyr o'r farn mae hwn oedd un o'r canlyniadau gorau yn hanes tîm pêl-droed Merched Cymru. Dydd Mercher, y 9 o Ebrill. Daeth mwy o newyddion yn sgil y rhyfel masnach.
Mae Trump wedi gohirio gosod ei dariffau uchel ar nifer o wledydd am gyfnod o 90 diwrnod. Ond, cododd y doll ar nwyddau o Tsieina i 125%, oherwydd bod Tsieina wedi bod yn talu'r pwyth yn ôl gyda tollau ei hun. 5 mis ar ôl i Lywodraeth yr Almaen cwympo, mae'r ceidwadwyr o dan Friedrich Merz wedi cytuno i ffurfio clymblaid gyda'r democratiaid cymdeithasol canol chwith. Mae disgwyl i Merz cael ei enwi'n ffurfiol fel canghellor dechrau mis Mai. Dydd Iau, y 10 o Ebrill. Clywon ni y gallai swyddfa ffilm newydd cael ei chreu yn Sir Conwy, wrth i strategaeth arbennig cael ei chyflwyno i gynghorwyr. Mae'r ardal yn dod yn fwy poblogaidd i gynhyrchwyr ffilm a theledu, ac mae'r sir wedi derbyn dros 70 o ymholiadau ffilmio dros y flwyddyn ddiwethaf. Gyda llwyddiant y diwydiant ffilm yng Ngogledd Iwerddon ar ôl Game of Thrones, y syniad yw y gallai rhywbeth tebyg yng Nghonwy fod yn hwb i dwristiaeth a busnes lleol. Ar ôl cyhoeddi bod 400 o swyddi yn y fantol, mae Prifysgol Caerdydd wedi gwneud tro pedol gydag un adran academaidd. Y bwriad gwreiddiol oedd cau'r ysgol nyrsio, ond mae'r Brifysgol wedi cyhoeddi bod dyfodol yr adran bellach yn fwy sicr, a'i bod yn gweithio ar gynllun i osgoi ei chau. Dydd Gwener, yr 11 o Ebrill. Mae cyffur newydd sy'n trin y math mwyaf cyffredin o ganser y fron wedi cael ei gymeradwyo i'w ddefnyddio yng Nghymru a Lloegr. Mae angen cymryd y bilsen, capivasertib, ddwywaith y dydd, ac mae'r cyffur yn gweithio drwy atal gweithredoedd y moleciwl sy'n achosi i gelloedd canser gynyddu. Yn ôl gwyddonwyr, mae hon yn foment enfawr i feddygaeth. Roedd cyfarfod rhwng y grŵp cyswllt amddiffyn Wcrain, sydd yn cynnwys 50 o wledydd. Cyhoeddodd Llywodraeth y Deyrnas Unedig bydd pecyn cymorth mirwlol gwerth £450 miliwn yn cael ei rhoi i Wcrain, gyda £350 miliwn yn cael ei rhoi gan y Deyrnas Unedig. Nod y pecyn yw i helpu roi hwb i luoedd arfog Wcrain, wrth iddyn nhw barhau i amddiffyn y wlad. Dydd Sadwrn, y 12 o Ebrill. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi cymryd rheolaeth o ffatri British Steel yn Scunthorpe, ar ôl iddi bod mewn perygl o gau. Cafodd aelodau seneddol ei galw i'r Senedd ddydd Sadwrn i basio deddf frys a rhoddodd reolaeth ar y safle i'r Llywodraeth. Cyn hyn, mae Tsieina wedi berchen ar y ffatri. Mae 2,700 o bobl yn gweithio yn y ffatri, felly mae'r newyddion yn ryddhad i lawer o bobl. Roedd siom ym myd chwaraeon gyda cholled arall i dîm rygbi Merched Cymru, y tro hwn yn erbyn Ffrainc. Y sgôr terfynol oedd 42-12 i Ffrainc. Heddiw, dydd Sul y 13 o Ebrill. Wrth i ddathliadau'r Pasg ddechrau, ymgasglodd dros 20,000 o bobl
yn sgwâr San Pedr yn y Vatican ar gyfer gwasanaeth Sul y Blodau. Bod y pab wedi bod yn sâl iawn yn ystod y misoedd diwethaf, cafodd y dorf gyfle i'w weld, a stopiodd i gyfarch a siarad â nifer o bobl. Heddiw oedd diwrnod ras gychod Rhydychen Caergrawnt. Enillodd Caergrawnt y ras yn y categorïau merched a dynion unwaith eto eleni. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.